Lepas semua baut, sudah dilepas di sana. Lepas ini ya, sidik. Buka cover. Oke, nah ini udah dibuka ya, udah diangkat covernya. Jadi dalamannya untuk Lenovo IdeaPad 330 14 in AMD A4 ini seperti ini. Slot RAM-nya cuma satu, jadi kalau mau upgrade dilepas ya, ganti yang lebih gede. Nah ini harddisknya yang akan dicopot dan diganti dengan SSD. Ini SSD-nya pakai Vigen Platinum 1283. SSD 128, harganya 240.000. Oke, akhirnya selesai untuk pasang SSD-nya. Tinggal dicoba dan diinstal ulang untuk Windows-nya. Terima kasih sudah menonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.